Mata upu e fitu, o vavenga na whaia i le to'o ma le vaitafe. Ua whetalai mai e ova ia Mose. Whaauta mai, ua autofia o e whai mātua ia Farao. O lo uso fo i o Arona, e whai o ia ma perofeta ia te oe. E te whai atu mea umalava o te whai atu ai ia te oe. E tau talatu fo i lo uso o Arona ia Farao. Ina ia tu antu e ia o le whanaunga Israelu e o ese ilo na nuu. O au fo i o te whaamaa i le loto Farao. O te whaatele fo i o whailonga ma o vavenga i le nuu o ai kupito. Ai le whaalongo mai Farao ia ante o lua. Ona o whao o le olo ulima i ai kupito. O te au maia fo i o au. O lo unu lava o le whanaunga Israelu. Mai le nuu o ai kupito i sala te tele. E ilo fo i ai kupito. O au lava o Yehova. Pe a o whaalo alo ulima i lungo ai kupito. O te au maia fo i le whanaunga Israelu ai to tonu ia i lātou. O na whaiale e Mose ma Arona e peo na whetalai mai ai o Yehova ia te i la ua. Sa whapea lava o na whai e i la ua. O tausanga o Mose ua valunga fulu. O tausanga foi o Arona ua valunga fulu ma le tolu. Ina ua tautala atu i la ua ia Farao. Ua whetalai mai fo i Yehova ia Mose ma Arona ua whapea mai. A whai mai Farao ia te oulua ua whapea mai. Ina whaia se vavenga e oulua. Ona e whai atu le ia Arona. Tango ia i louto o to'o, malafo i lumo o Farao. Ona liu ngata i lea. Ona o atu leo Mose ma Arona ia Farao. Wala whaia whapeo na whetalai mai ai o Yehova. Wala foi Arona o lona to'o i lumo o Farao. Maana au auna. Ona liu ngata i lea. Ona wala au atu le Farao i le au popoto ma taula itu. Mo whape foi ona whai e taula itu ai kupito ia lātou tonga fiti wha taula itu. Awa awa lātou ta itasi malafo lona to'o. Ona liu ngata i lea. Awa folo lātou to'o ele to'o Arona. Awa whaamaa ina le loto o Farao. Ele i whaalongo foi o ia i la ua. Whapei ona whetalai mai ai o Yehova. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose. Ua maa lava le loto o Farao. E le mawhai e ia ona tu watu o le nuu e o. Ina aluia o ia Farao i le taiao. Whaauta o le alu atu o ia i le vai. E te tua tu fo i lua te whetaia i mai ia i le au vai o le vai tafe. O le toto o fo i sa liu ngata e te ave i lo lima. E te whai atu fo i ante ia. Wa awina mai au i ante o Yehova le tua o sa e Peru. O lo o whetalai mai. Ia e tu mai lo unu e o. Ina ia lantou au na mai i ante au le vau. Whauta fo i. Wa ele au whaalongo mai lava. O lo whapeo na whetalai mai Yehova. O le mea nei e te ilo ai. O Yehova lava au. Whaauta. O te taile nei to'o wa ilo ulima i le vai o le vai tafe. Ona liu toto ai lea. E mamate ai ia o i le vai tafe. E elo fo i le vai tafe. Ona ino ai leo ai kupito ona inu i le vai mai le vai tafe. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose. Ia e whai antu ia Arona. Ia tango ia i lo to'o. Ma whaalo lolo lima i lunga o vai o ai kupito. I o lātou vai tafe. Ma o lātou vai tai. Ma o lātou vai lepa. Ma mea malava ia i o lātou vai. Ina ia liu toto. Ina ia iai toto i le nuu malava o ai kupito. Ipu la au atoa ma ipu maa. Ua whapeo na whai e Mose ma Arona. Peo na whetalai mai o Yehova. Ua ia si i lunga fo i le to'o. Ma tāle vai o le vai tafe luma o Farao mana au auna.
Ona liu toto ai leo le vai umalava o le vaitafe. No mamate ai leo i asa i le vaitafe. Wa elo fo i le vaitafe. Ele mawhai ai kupito na inu i le vai o le vaitafe. Sa iai le toto i le nuu umalava ai kupito. Ona whapele ona whai e taula aitu ai kupito i alantou tonga fiti wha taula aitu. Ona wha maa ina i lea o le loto o Farao. Wa le whaalonga fo i ante i la ua. Wha pei ona whetalai mai ai o Yehova. Ona liliua i leo Farao. Ua alu i lona fale. E le i mawau fo o ia i le nei mea. Ona eli leo ai kupito i tafatafa o le vaitafe ia maua le vai lantou te inu ai. A wae le mawhaia i lantou ona inu o le vai na i le vaitafe. Ua wha atoa fo i ona aso e fitu. Talu ona taia Yehova o le vaitafe.